Ramei tuang Freshers Meet, Delhi. Ai kan, Ravguangc gay dai, Mister Zalong. Plus, selfie la ba, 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 ne. Ba se, ni lung ba se. Guay na mai. Ba masai guang tu khuay, no ne. Ram tuang Freshers Meet tang a. Active sw le ba. Tang a. Kau hei. Khwan the. Bus. Bus khwan a. Bam the. Tira kroi na. Awai ta thok ni the. Freshers Meet tang tui registration nu swlou the, registration fee tiilou the. Klopa, meeting new friend, long time back friend. India number ti da. Oi, pakai dai, pakai dai. Freshers Meet, long time. Delhi Freshers Meet, fourth Freshers Meet. See, boy, man. Wait, wait. Bro, my Freshers Meet, wow, my prick. Fresher ko tu ai. Resource person, kazanc sa harau nga sa bu. Kamai, India nai u nai palung le, agang agu dui la khou lung bam guay. Ruangmei zat hei kakam di nai, kating puk nai, lun lan nam gay, sabria gay ran pui za re. He Ruangmei zat ningtha swna, nam sw di sw pui za re. Demonstrate ti swlou ni e na taw aniu ding bam tuang e. Mei ha, thing dum de, dry wood ni, just a piece of dry wood. Kumna, akhat ta rui na, hei ha, pei rui sin bammei, bamboo shavings twmei he. Kumna hei kena. Mai lap mai, mai lap bam ne. Thau ni ni, penan ni. Thau na. Thau da. Kahu nung pupouc kin khou, meic khuk rap mak ge thei, meic daw khuk lighter, kasiam pat makmei ganv khou, kapham sw makna, mei khou thaumei riak e. Mi mei lap khou, pei rap mak ge thei, thing, khatni, thing mut hap mak ge thei, mphuai kangmei sinsw e. Kumna, mpei tang le thing tei, ntak karu, kalu pwkhou, sekmei thei kau mei khou, mei khou thau pi thiak e. Mi thiak riak hei, kin khat khou rui, kin khat khou, ganv khen tan guay khang rui, kaluai, taanc kaluai kum khwan e. Kahu nung, pupouc. Mai lep bam hui. Ding ding na na mai pu ta. Na hum mai. Kathiak kariak tei zauczuina zauclou gay khou. Zauczuina zauclou kan tingliam na lung e. Ai khou pat the. kiu ranvmei lou khou. How ai di e, sw sui di e, ryanra lak hakna talan sap sama hei ta. Mei lam pa tuang the. Kaman khou hakmei mei hei di ai sam sam na makhiat khou karo khiat thing bammei mei ra mak khe. Thuanc ku the, meic guayna khang, neihla nuh khang, pian nuh khang. Khatni, how ai kamei mei lammei tiak ta, mansei guayna khou lialou. Good to see you, dude. Kit lam the, cultural dance. Azanc rui Lumthuiang Rongmei, tuang serial number ruina 7K. Ai taw taw Maviana kara bam e, aram zanc ruina Tazei Kiphun sa the, taw taw ai Artemis Hospital khou OT technician swna tham bam e. Thank you. Kumna Manipur context khou Nagamei hei first AD guang the, kummei tu Taimei hei guang. Taimei hei valley hei dui padik bammei hei, dui thingmei hei 14 AD hei dui thei de. Mei hei research scholar ta, scientist nunc guay na report ti the. Kummei tu Tei ta khou dui padik bammei tu phui mei 14 century mei phui e tw tu. Tei mei tu aniu nunc humei a, pi kum sing khat phay padeih nunc hu the twmei a, Nagamei nunc guay na, mei phay thau tu. Kanei khou Kukimei twmei ganv guang khou, twmei ganv khou, kaniw 19th century khou guang e. History khou record swmei hei, 1820, 1830, 1840, 1850 hei. Hei di ding the. Sorry, guang tu sum puni, guang tei kasi hau puni ding the. Kaluang khou, Jamteka khou, mu khou, dui zu na ta tuang the. Se kai ma tu tina, ryanra sina, dui de zu na, tuang tuang e. Sadau kan twna guay ai, pan katan thaymei ni zo nai bam kan e. Kum si lam ri thau. Pan khou, pan sau de. Sadi, sadi, sadi na, lau kum ta da pa khou.